อ่ะสวัสดีครับก็สัปดาห์นี้นะครับเราจะมาพูดถึง Vector Algorithms กันบ้างเพราะว่าในสัปดาห์ก่อนๆเราพูดถึงตัว Scalar Algorithm ไปบ้างแล้วไม่ว่าจะเป็นตัว Matching Cube Dividing Cubes เพื่อที่จะทำ Surface Extraction นะครับส่วนในสัปดาห์นี้เนื้อหาก็จะเป็นเรื่องของ Vector Algorithm อ่าซึ่งตัวเลคเชอร์อาจจะแบ่งออกเป็น2พาร์ทใหญ่ๆนะครับเพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างเยอะสำหรับในส่วนแรกก็ท็อปิกวันนี้นะครับเนื่องจากพอเราพูดถึงตัว Vector Algorithms มันจะเป็นการดำเนินงานแล้วก็ Visualization ที่เกี่ยวกับพวก Vector Field อ่าซึ่งอ่าก่อนอื่นจะต้องมานิยามก่อนว่า vector field คืออะไรแล้วก็เราจะพูดถึงว่า operations ต่างๆที่ทำกับ vector field มีอะไรบ้างแล้วได้ผลลัพธ์เป็นอะไรแล้วก็ในสเต็ปถัดไปนะครับก็ในส่วนพาร์ทนี้ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าน่าจะ cover ได้หมดภายใน1คลิปหรือเปล่าเพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างเยอะก็หลักๆเลยส่วนที่มันเป็น fundamental vector algorithms เนี่ย ผมจะพูดถึงตัว hedgehogs แล้วก็ oriented grips แล้วก็มีคอนเซปต์ของ warping กับ displacement plots นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ time animation แล้วก็ streamline ซึ่งสองส่วนสุดท้ายเนี่ยจะมีความเกี่ยวเนื่องกันนะครับเอ่อมาดูก่อนว่าvector field vector field หมายถึงอะไรอันนี้เป็นนิยามของ vector field นะครับก็คือเอ่ออธิบายว่า vector field is a mathematical construct used to describe a region of space in which each point has a vector associated with it คือเขาบอกว่า vector field เนี่ยมันคือตัวเอ่อสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์รูปแบบหนึ่งหรือตัวเอ่อเอ่อตัวข้อมูลทางคณิตศาสตร์รูปแบบหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยที่เอาไว้อธิบายพื้นที่ใดregion พื้นที่ที่เป็นspace พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับซึ่งแต่ละพื้นที่ในพื้นที่เนี่ยมันจะมีองค์ประกอบก็คือ point เป็นหลักแล้วก็ในแต่ละ point เนี่ยมันจะมีvector ซึ่ง vector เนี่ยโดยปกติแล้วเรามักจะบอกกันว่ามันจะประกอบไปด้วย magnitude หรือที่เรียกว่า length นะครับแล้วก็ direction อ่าก็คือองค์ประกอบของมันก็คือเป็น magnitude แล้วก็มี direction ก็คือมีขนาดแล้วก็มีทิศทางซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ vector field เนี่ยสามารถที่จะอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆได้หลากหลายนะครับโดย definition ของมันนะครับ a vector field is a function that assigns a vector to each point in space ก็คือเหมือนกับในประโยคแรกอันนี้นะครับก็คือ vector field อ่ะจริงๆแล้วมันคือฟังก์ชันหนึ่งที่เราสามารถที่จะ assign ก็คือให้ค่าvector ใน point ที่อยู่ใน space ใน space เนี่ยเป็นพื้นที่ในเชิงในทางการคำนวณในเชิงคณิตศาสตร์นะครับนี้ vector fields are often visualized using arrows คือโดยปกติเราก็ถ้าเคยเรียนพวกalgebra พวก vector matrix มาก็เรามักจะแทน vector ด้วยสัญลักษณ์ก็คือที่เป็นลูกศรนะครับหรือว่าเป็นกริปรูปแบบต่างๆเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะครับซึ่งไอตัวลูกศรเนี่ยก็คือจะ represent ก็คือสามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าจะเป็นทิศทางไหนหรือว่าเป็นมีขนาดเท่าไหร่ด้วยในแต่ละจุดนะครับอีกวิธีการหนึ่งที่เราสามารถที่จะ represent หรือ visualize ตัว vector fields ได้เนี่ยก็คือstreamlines เราเรียกว่า streamlines นะครับซึ่งตัวนี้มันเป็น particle advection นะครับก็คือการเคลื่อนที่ของ particle นั่นเอง Vector fields are used in various scientific and engineering domains such as fluid dynamics representing fluid flow ก็คือบอกว่ามันจะสามารถที่จะใช้ได้ในหลากหลายสาขาทางด้านscience and engineering นะครับไม่ว่าจะเป็นหลักๆเลย fluid dynamics ก็คือเป็นอธิบายการเคลื่อนที่ของไหลอธิบาย electromagnetic ก็ได้นะครับก็คืออธิบายว่าelectric หรือ magnetic field เนี่ยมันทำงานยังไงมันเคลื่อนที่กันยังไง
หรือว่าเป็น meteorology ก็คือการพยากรณ์อากาศพวก wind patterns ต่างๆนะครับ นี้มาดูตัวอย่างอันหนึ่งก็คือในweather map นะครับเขาบอกว่าปกติใน weather map เนี่ยถ้ามีสามารถที่จะโชว์ wind speed หรือ wind patterns ได้นะครับซึ่งแต่ละ point บน map เนี่ยก็คือเป็นเวกเตอร์นั่นแหละที่จะอธิบาย direction แล้วก็ speed ของ wind speed ในที่เนี้ยก็คือเป็นการแทนว่าคือ magnitude ของเวกเตอร์นั่นเองนะครับที่ location ต่างๆโดยที่vector might be longer where the wind is stronger ก็คือบอกว่าเราสามารถที่จะบอกว่าถ้าลมแรงเราก็ใช้ตัวเวกเตอร์ที่มีขนาดที่ยาวขึ้นได้ประมาณนี้นะครับซึ่งภาพทางด้านขวาอันนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่ามีพื้นที่หนึ่งที่เป็นแผนที่โลกนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะดูว่ามีเวกเตอร์ที่เป็นองค์ประกอบของความแรงของลมได้ก็จะสังเกตว่าถ้าลมไม่แรงเนี่ยเวกเตอร์ก็จะมีขนาดเล็กแต่ถ้าลมแรงก็จะเวกเตอร์ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นทีนี้จะสังเกตว่าแมปตรงเนี้ยจะมีลูกศรระบุพร้อมกับตัว wind speed ที่เป็นสีนะครับจะสังเกตว่าทางด้านขวาเนี่ยเป็นแมปลักษณะเดียวกันแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีตัวลูกศรบ่งบอกทิศทางใดๆเลยอันเนี้ยก็คือประโยชน์ของการที่เรา visualize ตัว vector fields ได้ในรูปแบบอื่นๆมากกว่าที่เราจะ represent โดยใช้สีคืออย่างในตัวอย่างเนี้ยจะเห็นว่าแมปเนี้ยมีสีสองแมปนะครับเป็นแมปเดียวกันแต่มีสีที่แตกต่างกันแต่ว่าลักษณะแบบเนี้ยเวลาเราดูไปหนึ่งภาพเราไม่มีองค์ประกอบที่สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าเอ้ยลมเนี่ยมันโฟลว์ไปในทิศทางไหนเราจะรู้แค่ความแรงของลมตามสีที่เขาระบุไว้เช่นเป็นสีแดงหรือว่าเป็นสีเขียวหรือสีเหลืองแต่ถ้าพอลมมันมีการเคลื่อนย้ายที่เราก็ไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าลมมันจะเคลื่อนไปทางไหนนี้ภาพด้านซ้ายเนี่ยก็คือจะแสดงให้เห็นว่าเราสามารถใช้ลูกศรเพิ่มเข้าไปเพื่อที่เวลามองภาพปุ๊บรู้เลยว่าโอเคมันมีความเข้มของลมแบบนี้ความแรงของลมแบบนี้แล้วก็มันกำลังจะพัดไปในทิศทางใดนั่นเองนะครับทีนี้มาดูว่าองค์ตัวโอเปอเรเตอร์ต่างๆที่เราน่าจะได้เห็นในการการเรียนเรื่อง vector field นะครับอันนี้จริงๆมันเป็นแมทค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ว่าเราจะต้องเรียนรู้ว่าเพราะว่าเวลาเราvisualize หรือทำงานกับ vector field เนี่ยมันมีเรื่องของสมการต่างๆที่เกี่ยวกับ vector field ด้วยในการไม่ว่าจะเป็นgenerate data pre-process data อื่นๆนะครับก็อันนี้คือเป็นgeneral operator ที่เรามักจะเห็นกันโดยที่มันเราจะเรียกว่าเป็น differential operators นะครับเริ่มจากอันแรกก่อนก็คือ gradient สัญลักษณ์อันนี้นะครับเป็นเรียกว่าเดลเป็นนาบรานะครับก็คือตัวสัญลักษณ์ตัวนี้บ่งบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่เรากระทำอะไรกับฟังก์ชันหนึ่งแล้วก็ผลลัพธ์ได้ออกมาเป็นอะไรในกรณีนี้คือ gradient บอกว่าเราใช้ตัวเดลเนี่ยมา operate กับตัวฟังก์ชัน f อันหนึ่งโดยที่ฟังก์ชัน f อาจจะเป็นฟังก์ชันที่มี parameter เป็น x y z นะครับซึ่งอันเนี้ยอาจจะเป็น scalar field ก็ได้ก็คือนะอย่างอันนี้นะครับบรรทัดแรกบอกว่า f เนี่ยอาจจะเป็น scalar field เนี่ยแหละแล้วก็เวลาเรา apply ตัว del ตัวนี้เราจะเรียกกันว่าเป็น gradient ซึ่ง gradient เนี่ยผลลัพธ์ที่ออกมาจาก scalar field มันก็จะได้ออกมาเป็น vector field นะครับนี้คือเป็นยกตัวอย่างก็คือสมมุติเราทำgradient ของตัวฟังก์ชัน f ตัวนี้นะครับอันนี้คือผลลัพธ์ก็คือบอกว่ามันจะมี component อันหนึ่งที่ทำการทำdiff ทำการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนั้นเมื่อเทียบกับ x แล้วก็ทำการหาอนุพันธ์นั้นเมื่อเทียบกับ y แล้วก็ทำการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนั้นเมื่อเทียบกับ z ฉะนั้นมันก็จะได้
ออกมาผลลัพธ์เป็นก็คือเป็นเวกเตอร์1ตัวมี component x y z นั่นเองนะครับซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะผลลัพธ์ของ gradient ก็คือจะบอกว่าจะเป็น represent ตัว direction ก็คือเริ่มมีทิศทางเกิดขึ้นแล้วจาก scalar field ธรรมดาก็สามารถสร้างทิศทางเกิดขึ้นได้แล้วก็มี rate ที่ตัวเวกเตอร์เนี่ยมันวิ่งไปมันสัมพันธ์กันกับ scalar field ตัวนั้นนะครับนี้ตัวดำเนินการตัวที่2ก็คือเราจะเรียกว่า divergence นี้จะสังเกตว่า divergence เนี่ยมันคือตัวเดลตัวเดิมนี่แหละแต่ว่าเราใช้สัญลักษณ์ dot กับฟังก์ชันหนึ่งซึ่งเป็นฟังก์ชัน f ใหญ่ในกรณีนี้ f ใหญ่อะจะเป็นเราจะแทนว่ามันเป็นเวกเตอร์นะครับหรือเวกเตอร์ฟิลด์นั้นตัวนี้ก็คือเป็นตัวดำเนินการที่ divergent ของ vector field อันหนึ่งผลลัพธ์ออกมาจะเป็น scalar field นั่นเองนะครับซึ่งไอตัวเนี้ยจะเป็นการวัดเรทของตัว vector field ที่วิ่งไปทั่วสนามเนี่ยว่าบอกว่ามันจะ convert หรือ divert ที่ point ไหนนั่นเองเดี๋ยวจะมีตัวอย่างอธิบายให้ดูนะครับซึ่งอันเนี้ยตัวอย่างก็คืออันนี้เราใช้ divergence ของ vector field ตัวนี้นะครับมันคือผลลัพธ์ของมันคือเอาcomponent ของ f เนี่ยมาหาอนุพันธ์เมื่อเทียบกับ x แล้วก็บวกกับ component ของf ตัวที่2ที่เป็นเวกเตอร์นะครับมาทำอนุพันธ์หาอนุพันธ์เทียบ y แล้วก็ตัวที่3component ที่3มาหาอนุพันธ์เทียบ z นะครับแล้วก็ทีนี้มันเอามารวมกันสุดท้ายมันก็จะได้เป็นสเกลาร์1ตัวนะครับแล้วก็เขาก็นิยามว่า f เนี่ยมันคือเวกเตอร์เนี่ยแหละที่ประกอบไปด้วย component pqr นั่นเองนะครับอันที่3อันนี้เราจะเรียกว่า curl ก็คือเอาเดลมาทำ cross product กับตัว vector field นะครับนี้ผลลัพธ์จะไม่ใช่เป็นสเกลาร์แล้วจะเป็น vector field นี้ไอตัวเนี้ยมันจะไว้สำหรับวัดการหมุนหรือ twisting ของตัว vector field ที่จุดใดๆนะครับนี้ตัวอย่างอันนี้ตัวอย่างก็คือเวลาที่เราทำ curl ของvector field นะครับสุดท้ายมันก็จะได้ component ออกมาเป็น3 component ตามนี้นะครับทีนี้ต่อมามีอีก3ตัวก็อาจจะนี้อันนี้จะเป็นเนื้อหา advanced นึงก็เราจะเรียกมันว่า Laplacian นะครับก็คือเราทำพูดง่ายๆเราทำเรียกว่าอะไรนะเราทำ divergence 2 ทีไหมประมาณนั้นเราเหมือนเราทำ divergence 2 ทีจริงๆมันเป็น gradient ของเอ่อเอ่อตัวvector field ตัวนี้นะครับ2 ครั้งซึ่งมันคือการ apply Laplacian operator to each component of a vector field นะครับนี้สุดท้ายผลลัพธ์ของมันก็คืออะไรสมมุติผมมี vector field ตัวนี้ f ตัวนี้นะครับไอตัว operator ตัวเนี้ย Laplacian ของ f ก็คือสุดท้ายมันก็ยังได้ออกมาเป็น vector field นะครับอันที่5เราจะเรียกว่าเป็น gradient ของ divergence ของ f นะครับก็คือเราทำอันนี้ก่อน divergence แล้วก็ไปทำ gradient สุดท้ายผลลัพธ์อาจจะงงนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายผลลัพธ์ออกมาเป็น vector นะครับซึ่งไอตัวเนี้ยจะ represent gradient ของ divergence ของ vector field นะครับแล้วก็อันสุดท้ายที่6ก็คือ gradient ของ curl นะครับเราทำ curl 2 รอบนะครับก็จะได้เป็น vector ตามนี้นี้มาดูที่หลักๆที่เราน่าจะเห็นบ่อยๆใน scientific visualization เกี่ยวกับเรื่อง vector field นะครับก็อันดับแรกตัว gradient นะครับ gradient of a scalar value function f of x y z นะครับเป็น vector field อย่างที่บอกไปในสไลด์ก่อนหน้านี้เราอาจจะเขียนว่า gradient อย่างนี้ก็ได้ of f เท่ากับตัวเดลแล้วก็ตัวฟังก์ชัน f นะครับแล้วก็เราก็จะแทนด้วยอันเนี้ยสมการอันนี้ซึ่งอันนี้ก็คือบอกว่าตัวแรกเนี่ยจะอยู่ที่ component i อันเนี้ย f diff เทียบ x เนาะก็
ก็จะเป็นสเกลาตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ที่ component i ก็แล้วก็อีกตัวหนึ่ง f diff เทียบ y ใส่ที่ component j นะครับแล้วก็ f diff เทียบ z ใส่ที่ component k นะครับส่วนอันนี้ divergence of a vector field นะครับซึ่งเราบอกว่า f ใหญ่เนี่ยคือเป็น vector field สุดท้าย divergence of vector field จะได้เป็น scalar value function นะครับเราอาจจะเขียนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ div f เท่ากับตัว del dot กับ f นะครับก็คืออันเนี้ยเอา f ที่เป็น vector field มา diff เทียบ x แล้วก็มาบวกกันต่อกันไปเรื่อยๆซึ่งf1 ก็คือ component ที่1ของตัว vector field นะครับก็อันที่3 curl of a vector field is the vector field นะครับอันนี้ก็คือนิยามในเชิง math ขึ้นมาเป็น expression ก็คือ curl ของ f เท่ากับตัวนี้นะครับdel cross กับ f ก็จริงๆมันคล้ายๆกับ cross product นั่นแหละแต่ว่าเขาจะนิยามลักษณะแบบนี้นะครับก็คือ diff component ที่3ของ f diff เทียบ y ลบกับ component ที่2ของf diff เทียบ z นะครับแล้วก็ใส่ที่ component i แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องหมายลบแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี้มาดูนิดนึงว่าตัว gradient visualization นะครับความหมายมันจะเป็นลักษณะอย่างไรเดี๋ยวผมมีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับก็สักครู่เว็บโอเคก็นี่นะครับเปิดวิกิพีเดียให้ดูว่าไอสัญลักษณ์ตัวเนี้ยมันอ่านว่ามันเป็นเรียกว่า del operator นะครับเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์นาบลานะครับทีนี้มาดู So here I'd like to talk about what the gradient means in the context of the graph of a function. So in the last video, I defined the gradient, but let me just take a function here, and the one that I have graphed is x squared plus y squared. F of xy equals x squared plus y squared. So two-dimensional input, which we think about as being kind of the xy plane, and then a one-dimensional output that's just the height of the graph above that plane. And I defined in the last video the gradient to be a certain operator. An operator just means you take in a function and you output another function. And we use this upside-down triangle. So it gives you another function that's also of x and y, but this time it has a vector-valued output. And the two components of its output are the partial derivatives. Partial of f with respect to x and the partial of f with respect to y. นิดนึงครับไม่แน่ใจว่าในแคลคูลัสที่เราเคยได้เรียนกันเนี่ยจะเรียนเรื่อง partial derivative หรือเปล่าก็คือ partial derivative จริงๆก็คือเราอย่างฟังก์ชัน f ในกรณีนี้นะครับมันมีองค์ประกอบของ x กับ y เกิดขึ้นถ้าเราทำ partial derivative ของ f เมื่อเทียบกับ x นะครับเราจะมองว่า y เนี่ยเสมือนค่าคงที่ค่าหนึ่งนั้นเรามองว่าไอตัวเนี้ยเป็นค่าคงที่นั้น f of partial derivative ของ f เมื่อเทียบกับ x นะครับมันก็คือ 2x ส่วน partial derivative ของ f เทียบกับ y นะครับเราก็จะมอง x เป็นค่าคงที่แล้วก็ดิฟเฉพาะตัว y เฉยๆ So for a function like this, we actually evaluated it. Let's take a look. The first one is taking the derivative with respect to x. So it looks at x and says, you look like a variable to me. I'm going to take your derivative, your 2x. But the y component just looks like a constant as far as the partial x is concerned, and the derivative of a constant is 0. But when you take the partial derivative with respect to y, things reverse. It looks at the x component and says you look like a constant, your derivative is 0. But it looks at the y component and says, you look like a variable, your derivative is 2y. So this ultimate function that we get the gradient
which takes in a two variable input, x, y, some point on this plane, but outputs a vector, can nicely be visualized with a vector field. And I have another video on vector fields if you're feeling unsure, but I want you to just take a moment, pause if you need to, and guess or try to think about what vector field this will look like. I'm going to show you in a moment, but what's it going to look like? The one that takes in x, y and outputs 2x, 2y. All right, have you done it? Have you thought about what it's going to look like? Here's what we get. It's a bunch of vectors pointing away from the origin. And the basic reason for that is that if you have any given input point, and say it's got coordinates x, y, then the vector that input point represents would, if it went from the origin here, that's what that vector looks like, but the output is 2 times that vector. So when we attach that output to the original point, you get something that's 2 times that original vector, but pointing in the same direction, which is away from the origin. I kind of drew it poorly here. And of course, when we draw vector fields, we don't usually draw them to scale. You scale them down just so that things don't look as cluttered. That's why everything here, they all look the same length, but color indicates length. So you should think of these red guys as being really long, the blue ones as being really short. ก็เมื่อกี้เขาอธิบายว่าลองจินตนาการซิว่าไอตัว vector field 2x กับ 2y เนี่ยคือตัวเนี้ยนะครับเราจะสามารถ visualize ได้ยังไงก็คือจริงๆถ้าเราแยกองค์ประกอบของมันออกมาก็คือมันคือ2เท่าของ xy xy เนี่ยก็คือพูดง่ายๆจุด xy เรานิยามที่ตรงไหนไอตัว vector field เนี่ยมันคูณ2เข้าไปอีกแสดงว่า magnitude มันเนี่ยมันเป็น2เท่าของตัวเวกเตอร์เดิมนั้นการที่เป็น2เท่าของเวกเตอร์เดิมเนี่ยถ้าเราจะเขียนน่ะก็คือเราก็จะเขียนแบบเป็นเวกเตอร์วิ่งไปเป็นระยะทางที่ไกลกว่าเดิมเท่าตัวหนึ่งแต่ทีเนี้ยในที่เนี้ยเขาใช้ color ก็คือสีเนี่ยrepresent ว่าไอตัวที่ไกลเนี่ยจะมีสีสีแดงนะครับก็จะมีสีแดงที่เข้มขึ้นไปเรื่อยๆส่วนตัวที่มีขนาดสั้นขนาดใกล้เนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าแล้วก็ไล่ลำดับจากสีเขียวไปสีเหลืองตามนี้ So what does this have to do with the graph of the function? There's actually a really cool interpretation. So imagine that you are just walking along this graph. You're a hiker and this is a mountain. And you picture yourself at any old point on this graph. Let's say, what color should I use? Let's say you're sitting at a point like this. And you say, what direction should I walk to increase my altitude the fastest? You want to get uphill as quickly as possible. And from that point, you might walk, what looks like straight up there. You certainly wouldn't go around in this way. You wouldn't go down. So you might go straight up there. And if you project your point down onto the input space, so this is the point above which you are, that vector, the one that's going to get you going uphill the fastest, the direction you should walk, for this graph, it should kind of make sense, is directly away from the origin. Because, here, I'll erase this, because once I start moving things, that won't stick. If you look at things from the very bottom, any point that you are on the mountain, on the graph here, and when you want to increase the fastest, you should just go directly away from the origin, because that's when it's the steepest. And all of these vectors are also pointing directly away from the origin. So people will say the gradient points in the direction of steepest ascent. That might even be worth writing down. Direction of steepest ascent. And let's just see what that looks like in the context of another example. So I'll pull up another graph here. Pull up another graph and its vector field. So this graph, it's all negative values. It's all ก็อันนี้นะครับ
เขาอธิบายให้เห็นว่าตัวจริงๆแล้วไอ้ตัว vector field เนี่ยมัน represent ตัว steepest คือความชันเนี่ยแหละว่าในแต่ละจุดเนี่ยมันจะมีความชันมากน้อยแค่ไหนอ่าแล้วก็ที่สังเกตอันหนึ่งก็คือมันจะมีการ diverge ก็คือลู่ออกวิ่งออกจากจุดใดจุดหนึ่งที่มันมีความชันน้อยไปยังจุดที่มันมีความชันสูงก็คือจุดนี้นะครับประมาณนี้นี่เขามามีตัวอย่างอีกตัวหนึ่ง Pull up another graph and its vector field. So this graph, it's all negative values. It's all below the xy plane, and it's got these two different peaks. And I've also drawn the gradient field, which is the word for the vector field representing the gradient on top. And you'll notice near the peak, all of the vectors are pointing kind of in the uphill direction, sort of telling you to go towards that peak in some way. And as you get a feel around, you can see here, this very top one, like the point that it's stemming from corresponds with something just a little bit shy of the peak there. And everybody's telling you to go uphill. Each vector is telling you which way to walk to increase the altitude on the graph the fastest. It's the ก็อันเนี้ยก็คือเขาบอกว่าแต่ละ point เนี่ยมันจะเป็นการบ่งบอกว่าเราควรจะเดินไปในทิศทางไหนเพื่อให้ได้เป็นตัว direction ของ steepest ascent นะครับก็คือที่ความชันที่มากที่สุดแล้วก็จะวิ่งเข้าไปหาจุดใดจุดหนึ่ง direction of steepest descent. And that's what the direction means. But what does the length mean? Well, if you take a look at these red vectors here. So red means that they should be considered very, very long. And the graph itself, the point they correspond to on the graph is just way off screen for us because this graph gets really steep and really negative very fast. So the points these correspond to have really, really steep slopes, whereas these blue ones over here, it's kind of a relatively shallow slope. By the time you're getting to the peak, things start leveling off. So the length of the gradient vector actually tells you the steepness of that direction of steepest descent. But one thing I want to point out here, it doesn't really make sense immediately looking at it why just throwing the partial derivatives into a vector is going to give you this direction of steepest descent. Ultimately, it will. We're going to talk through that, and I hope to make that connection pretty clear. But unless you're some kind of intuitive genius, I don't think that connection is at all obvious at first. But you will see it in due time. It's going to require something called the directional derivative. See you next video. จบไปแล้วตัว gradient visualization นะครับทีนี้มาดูเรารู้แล้วว่าgradient operator เนี่ยกระทำกับ vector field กระทำกับ scalar field แล้วได้ vector field แล้ว vector field นั้นอธิบายอะไรบ้างนี้มาดูตัว divergence เวลากระทำกับvector field เราได้อะไรบ้างนี้มันจะสังเกตเห็นว่าตัว divergence นะครับตามที่นิยามคือตัว divergence ของ vector field นะสุดท้ายเราจะได้เป็น scalar value นะครับนี้แสดงว่าเราต้องมีตัวvector field ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับสังเกตไว้ว่าเรามีสัญลักษณ์ที่เป็นลูกศรเต็มไปหมดเลยสุดท้ายสิ่งที่เราต้องสิ่งที่ divergence มัน visualize เนี่ยมันก็คือตัว color mapping ของตัว divergence value นั่นเองก็คือไอ้สีที่เราเห็นบนแมปตัวนี้นะครับซึ่งมันจะเป็นการอธิบายว่าflow เนี่ยของ vector field เนี่ยมันจะวิ่งเข้าหรือวิ่งออกที่จุดใดๆนั่นเองนี้มันจะมีคอนเซปต์อันหนึ่งที่เรียกว่า source กับ sink source ก็คือจุดที่vector field เนี่ยมัน flow เข้าส่วน sink ก็คือส่วนที่มัน flow ออกsource คือ flow ออก source ก็คือแหล่งกำเนิดเนาะอย่างกรณีนี้เนี่ยถ้าเราจะสังเกตอันนี้ไม่แน่ใจถ้าดูลึกชัดๆนะครับก็จะมีตัวที่เป็นสีแดงๆแล้วก็ตัวสัญลักษณ์ที่มันเป็นลูกศรจะวิ่งออกจากตัวสีแดง
จากตรงนี้ก็เช่นเดียวกันแต่ถ้าเป็นส่วนที่มันเป็นซิงค์เนี่ยก็คือส่วนนี้นะครับตัวสัญลักษณ์เนี่ยที่เป็นลูกศรจะวิ่งเข้าหามันอันนี้เป็นคอนเซปต์ซอร์สซิงค์ของตัว divergence นะครับคือ divergence ของ vector field ก็คือเราหา divergence เพื่อมาทำ color map เพื่อดูว่าอันไหนเป็นซอร์สอันไหนเป็นซิงค์ส่วนที่เป็น curl นะครับ curl ของ vector field เราก็จะยังได้เป็น vector field อยู่นั่นแหละแต่ว่าอันนี้คอนเซปต์จะต่างออกไปสิ่งที่เราต้องการ visualize ก็คือมันจะเป็น visualize ตัว magnitude นะครับซึ่งอันเนี้ยเราจะใช้ตัว color map ที่อธิบายส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งคือ color map ที่ color map ตัวเนี้ยได้มาจากตัว magnitude ของ curl นะครับตัวสุดท้ายซึ่งไอตัวสิ่งที่ curl ได้ก็คือเนี่ยแหละไอเวกเตอร์ที่เราเห็นเป็นสีขาวๆเนี่ยว่ามันจะ flow ไปลักษณะยังไงนี่มันจะมีศัพท์อีกกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น vortex หรือ lamina นะครับหลักๆก็คือตัว vortex เนี่ยแหละก็คือเราต้องการรู้ว่าจุดไหนเนี่ยที่มันเป็นจุดหมุนของตัว vector field นี้อย่างกรณีนี้เนี่ยหลักๆจริงมันจะมีแค่ประมาณจุดนี้นะครับกับจุดนี้2จุดหลักๆจุดนี้อาจจะยังไม่เชิงว่าเป็น vortex ได้นะครับจุดนี้ก็เหมือนกันหรือว่าจุดนี้พวกเนี้ยจะสังเกตเห็นว่าแดงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทุกตัวที่มันเป็น vortex นะครับตามคอนเซปต์ของvorticity นะครับคำถามคือแล้วทำไมเราจะต้องใช้color mapping ใน vector field ด้วยล่ะเดี๋ยวมีคลิปวิดีโออีกอันหนึ่งให้ดูนะครับนี้เมื่อกี้เรามีคลิปอันนี้ไปแล้วนี้มาดูคลิปอันนี้คอนเซปต์ของตัว divergence นมสูตรที่ดีที่สุดที่แม่ขออภัยนิดหนึ่งติดโฆษณานะครับ Today, you and I are going to get into divergence and curl. To make sure we're all on the same page, let's begin by talking about vector fields. Essentially, a vector field is what you get if you associate each point in space with a vector, some magnitude and direction. Maybe those vectors represent the velocities of particles of fluid at each point in space, or maybe they represent the force of gravity at many different points in space, or maybe a magnetic field strength. Quick note on drawing these, often if you were to draw the vectors to scale, the longer ones end up just cluttering up the whole thing. So it's common to basically lie a little and artificially shorten ones that are too long, maybe using color to give some vague sense of length. Now in principle, vector fields in physics นิดนึงครับก็คืออย่างที่เขาผมลดเสียงนิดนึงเนาะอย่างที่เขาอธิบายไปว่าจริงๆเนี่ยเขาใช้สีเพื่อจะ represent ตัวขนาดของเวกเตอร์กรณีที่ถ้าเราใช้เวกเตอร์จำนวนปริมาณมากก็คือเราsample ทุกๆ point เลยทุกๆ point ในเนี้ยใน field เนี้ยเราต้องการ visualize ปรากฏว่าถ้าเราใช้เราทดแทนขนาดโดยไม่ใช้สีเนี่ยเราก็คือเราจะใช้ลักษณะที่ตัวลูกศรที่มีความยาวหรือความขนาดที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นข้อจำกัดของการvisualize vector field โดยใช้ property ที่คุณสมบัติที่มันเป็นแบบเราใช้ความยาวแทนขนาดหรือความขนาดที่ใหญ่ขึ้นแทนขนาดอย่างเงี้ยนี้สิ่งหนึ่งที่มันจะง่ายที่สุดในการที่จะลดการที่มันจะคลัตเตอร์หรือบดบังกันเนี่ยแล้วดูมันจะไม่รู้เรื่องก็คือเราใช้สีในการrepresent หรือแสดงผลของขนาดของมันประมาณนี้นะครับ physics might change over time. In almost all real-world fluid flow, the velocities of particles in a given region of space will change over time in response to the surrounding context. Wind is not a constant, it comes in gusts. An electric field changes as the charged particles characterizing it move around.
But here, we'll just be looking at static vector fields, which maybe you think of as describing a steady-state system. Also, while such vectors could in principle be three-dimensional, or even higher, we're just going to be looking at 2 dimensions. An important idea, which regularly goes unsaid, is that you can often understand a vector field which represents one physical phenomenon better by imagining what if it represented a different physical phenomenon? What if these vectors describing gravitational force instead defined a fluid flow? What would that flow look like? And what can the properties of that flow tell us about the original gravitational force? And what if the vectors defining a fluid flow were thought of as describing the downhill direction of a certain hill? Does such a hill even exist? And if so, what does it tell us about the original flow? These sorts of questions can be surprisingly helpful. For example, the ideas of divergence and curl are particularly viscerally understood when the vector field is thought of as representing fluid flow, even if the field you're looking at is really meant to describe something else, like an electric field.ก็อันเนี้ยคือผมจะเรียกว่าไงดีคือเขาอธิบายให้เห็นว่าตัว divergence กับ curls เนี่ยมันมีประโยชน์ในเรื่องของการillustrate คือแสดงผลพวก fluid flow ซึ่งไอ้พวกเนี้ยใช้ในงานไม่ว่าจะเป็น electricity magnetism หรือว่าStokes theorem อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับในเชิงฟิสิกส์ค่อนข้างเยอะนะครับ An electric field. Here, take a look at this vector field and think of each vector as describing the velocity of a fluid at that point. Notice that when you do this, that fluid behaves in a very strange, non-physical way. Around some points, like these ones, the fluid seems to just spring into existence from nothingness, as if there's some kind of source there. Some other points act more like sinks, where the fluid seems to disappear into nothingness. The divergence of a vector field at a particular point of the plane tells you how much this imagined fluid tends to flow out of or into small regions near it. For example, the divergence of our vector field evaluated at all of those points that act like sources will give a positive number. And it doesn't just have to be that all of the fluid is flowing away from that point. The divergence would also be positive if it was just that the fluid coming into it from one direction was slower than the flow coming out of it in another direction, since that would still insinuate a certain spontaneous generation. Now on the flip side, if in a small region around a point there seems to be more fluid flowing into it than out of it, the divergence at that point would be a negative number. Remember, ก็จะสังเกตเห็นว่าที่เขาอธิบายเนี่ยก็คือส่วนที่มันเป็นถ้า divergence เป็นบวกมันจะมีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างก็คือflow มันจะวิ่งออกหรือวิ่งผ่านก็ divergence ก็เป็นบวกแต่ถ้า flow มันเป็น negative มันก็คือวิ่งเข้าหากันประมาณนี้ this vector field is really a function that takes in two-dimensional inputs and spits out two-dimensional outputs. The divergence of that vector field gives you a new function, one that takes in a single 2D point as its input, but its output depends on the behavior of the field in a small neighborhood around that point. In this way, it's analogous to a derivative, and that output is just a single number, measuring how much that point acts as a source or a sink.
I'm purposefully delaying discussion of computations here. The understanding for what it represents is more important. Notice, this means that for an actual physical fluid, like water, rather than some imagined one used to illustrate an arbitrary vector field, then if that fluid is incompressible, the velocity vector field must have a divergence of 0 everywhere. อันนี้เป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งถ้า divergence of f นะครับเป็น zero everywhere คือเป็นศูนย์ทุกๆจุดเลยเขาเรียกว่าเป็น incompressible fluid flow นะครับก็คือไม่มีจุดใดจุดหนึ่งเลยที่ไม่เป็นศูนย์ประมาณนี้ That's an important constraint on what kinds of vector fields could solve real-world fluid flow problems. For the curl at a given point, you also think about the fluid flow around it, but this time, you ask how much that fluid tends to rotate around the point. As in, if you were to drop a twig in the fluid at that point, ก็อันนี้อีกคอนเซปต์หนึ่งก็คือ curl และเมื่อกี้ divergence เนาะดู source sink ถ้า curl เนี่ยก็คือมีมากกว่าศูนย์หรือน้อยกว่าศูนย์เนี่ยมันจะบอกว่า vector field เนี่ยมันจะมีทิศทางในการหมุนแต่ละจุดเนี่ยมันจะมีทิศทางในการหมุนลักษณะยังไงแบบไหนประมาณนี้ somehow fixing its center in place, would it tend to spin around? Regions where that rotation is clockwise are said to have positive curl, and regions where it's counterclockwise have negative curl. And it doesn't have to be that all of the vectors around the input are pointing counterclockwise or all of them are pointing clockwise. A point inside a region like this one, for example, would also have non-zero curl, since the flow is slow at the bottom but quick up top, resulting in a net clockwise influence. And really, true proper curl is อันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับก็คือบอกว่าถ้ามันเป็นโฟลว์ลักษณะแบบเนี้ยแต่ว่าโฟลว์ข้างบนเนี่ยมันมีการหมุนเร็วกว่าข้างล่างสิ่งที่ตามมาก็คือลองจินตนาการว่าเรามีแบบสปินแท่งอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็จะทำให้ไอ้ข้างบนเนี่ยมันตีไอ้แท่งเนี้ยให้ไปข้างล่างได้เร็วกว่านี้ไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยมันถึงแม้มันจะตีแต่มันจะต้านแรงไม่ได้ใช่ไหมมันก็ทำให้เกิดโฟลว์ลักษณะแบบนี้ได้เหมือนกัน is a three-dimensional idea, one where you associate each point in 3D space with a new vector characterizing the rotation around that point according to a certain right-hand rule. And I have plenty of content from my time at Khan Academy describing this in more detail if you want. But for our main purpose, I'll just be referring to the two-dimensional variant of curl, which associates each point in 2D space with a single number rather than a new vector. As I said, even though these intuitions are given in the context of fluid flow, both of these ideas are significant for other sorts of vector fields. One very important example is how electricity and magnetism are described by four special equations. These are known as Maxwell's equations, and they're written in the language of divergence and curl. This top one, for example, is Gauss's law, stating that the divergence of an electric field at a given point is proportional to the charge density at that point. Unpacking the intuition for this, you might imagine positively charged regions as acting like sources of some imagined fluid, and negatively charged regions as being the sinks of that fluid. And throughout parts of space where there is no charge, the fluid would be flowing incompressibly, just like water. Of course, there's not some literal electric fluid, but it's a very useful and a very pretty way to read an equation like this. Similarly, another important equation is that the divergence of the magnetic field is zero everywhere.
And you can understand that by saying that if the field represents a fluid flow, that fluid would be incompressible with no sources and no sinks. It acts just like water. This also has the interpretation that magnetic monopoles, something that acts just like a north or a south end of a magnet in isolation, don't exist. There's nothing analogous to positive and negative charges in an electric field. Likewise, the last two equations tell us that the way that one of these fields changes depends on the curl of the other field. And really, this is a purely three-dimensional idea, and a little outside of our main focus here. But the point is that divergence and curl arise in contexts that are unrelated to flow. And side note, the back and forth from these last two equations is what gives rise to light waves. And quite often, these ideas are useful in contexts which don't even seem spatial in nature at first. To take a classic example that students of differential equations often study, let's say that you wanted to track the population sizes of two different species. อันนี้เขาน่าจะอธิบายถึงตัว differential equation นิดนึงซึ่งถ้าจริงๆมันจะเป็นตัวต่อของตัว calculus ในระดับสูงขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าในเชิง math เนี่ยเราจะเอา calculus เนี่ยมาต่อยอดหาว่าถ้ามันมีสมการบางอย่างที่เป็นสมการ differential equation เนี่ยแล้วเราจะ solve ปัญหายังไงซึ่งปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่จริงๆเราพบเจอได้ในธรรมชาติทั่วไปนะครับเดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างอันนี้กัน where maybe one of them is a predator of another. The state of this system at a given time, meaning the two population sizes, could be thought of as a point in two-dimensional space, what you would call the phase space of this system. For a given pair of population sizes, these populations may be inclined to change based on things like how reproductive are the two species, or just how much does one of them enjoy eating the other one. These rates of change would typically be written analytically as a set of differential equations. It's okay if you don't understand these particular equations. I'm just throwing them up for those of you who are curious, and because replacing variables with pictures makes me laugh a little bit. But the relevance here is that a nice way to visualize what such a set of equations is really saying is to associate each point on the plane, each pair of population sizes, with a vector indicating the rates of change for both variables. For example, when there are lots of foxes but relatively few rabbits, the number of foxes might tend to go down because of the constrained food supply, and the number of rabbits might also tend to go down because they're getting eaten by all of the foxes, potentially at a rate that's faster than they can reproduce. So a given vector here is telling you how and how quickly a given pair of population sizes tends to change. Notice, this is a case where the vector field is not about physical space, but instead it's a representation of a certain dynamic system that has อันนี้เมื่อกี้เราก็เห็นแล้วว่าหน้าตา differential equation อาจจะเป็นสมการ2สมการร่วมกันแล้วก็เราสามารถพล็อตสมการพวกนี้ออกมาเป็น vector field ได้ทีเนี้ยในกรณีนี้เนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างว่าถ้ามันถูกsolution เนี่ยมันถูกพล็อตออกมาเป็น population ระหว่างกระต่ายกับ population ของตัว fox ก็คือหมาจิ้งจอกเนอะก็คือมันจะมีความสัมพันธ์กันในลักษณะเป็นเวกเตอร์หมุนวนกันไปก็จะสามารถพล็อตออกมาได้เป็นอย่างนี้ก็คือถ้ามี population ของกระต่ายเยอะมี population ของ fox ค่อนข้างน้อยเดี๋ยวมันก็จะหมุนวนออกมาเป็นลักษณะของผลลัพธ์ใน dynamic system ใดๆขึ้นมานะครับ has two variables and how that system evolves over time. This can maybe also give a sense for why mathematicians care about studying the geometry of higher dimensions.
What if our system was tracking more than just 2 or 3 numbers? Now, the flow associated with this field is called the phase flow for our differential equation, and it's a way to conceptualize, at a glance, how many possible starting states would evolve over time. อันนี้ก็คือเขาบอกว่าอันนี้คือมันตัวอย่างของflow ที่ชื่อว่า phase flow ซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องของ time เรื่องของเวลาด้วยนะครับเป็นหลัก Operations like divergence and curl can help to inform you about the system. Do the population sizes tend to converge towards a particular pair of numbers? Or are there some values that they diverge away from? Are there cyclic patterns? And are those cycles stable or unstable? To be perfectly honest with you, for something like this, you'd often want to bring in related tools beyond just divergence and curl. Those would give you the full story. But the frame of mind that practice with these two ideas brings you carries over well to studying setups like this with similar pieces of mathematical machinery. Now, if you really want to get a handle on these ideas, you'd want to learn how to compute them and to practice those computations. And I'll leave some links to where you can learn about this and practice if you want. Again, I did some videos and articles and worked examples for Khan Academy on this topic during my time there, so too much detail here will start to feel redundant for me. But there is one thing worth bringing up regarding the notation associated with these computations. Urgent call. Divergence is written as a dot product between this upside-down triangle thing and your vector field function. And the curl is written as a similar cross product. Sometimes students are told that this is just a notational trick. Each computation involves a certain sum of certain derivatives, and treating this upside-down triangle as if it was a vector of derivative operators can be a helpful way to keep everything straight. But it is actually more than just a mnemonic device. There is a real connection between divergence and the dot product, and between curl and the cross product. Even though we won't be doing practice computations here, I would like to give you at least some vague sense for how these four ideas are connected. Imagine taking some small step from one point of your vector field to another. The vector at this new point will likely be a little bit different from the one at the first point. There will be some change to the function after that step, which you might see by subtracting off your original vector from that new one. And this kind of difference to your function over small steps is what differential calculus is all about. Now, the dot product gives you kind of a measure of how aligned two vectors are, right? Now, the dot product of your step vector with that difference vector that it causes tends to be positive in regions where the divergence is positive, and vice versa. In fact, in some sense, the divergence is a sort of average value for this dot product of a step with a change to the output that it causes over all possible step directions, assuming that things are rescaled appropriately. I mean, think about it. If a step in some direction causes a change to that vector in that same direction, this corresponds to a tendency for outward flow, for positive divergence. And on the flip side, if those dot products tend to be negative, meaning the difference vector is pointing in the opposite direction from the step vector, that corresponds with a tendency for inward flow, negative divergence. Similarly, remember that the cross product is a sort of measure for how perpendicular two vectors are.
So the cross product of your step vector with the difference vector that it causes tends to be positive in regions where the curl is positive, and vice versa. You might think of the curl as a sort of average of this step vector difference vector cross product. If a step in some direction corresponds to a change perpendicular to that step, that corresponds to a tendency for flow rotation. So typically, this is the part where there might be some kind of sponsor message. But one thing I want to do with the channel moving ahead is to stop doing sponsored content, and instead make things just about the direct relationship with the audience. I mean that not only in the sense of the funding model, with direct support through Patreon, but also in the sense that I think these videos can better accomplish their goal if each one of them feels like it's just about Patreon, which you order to read, just where it lives on the internet, occupies a super wide nose for brilliant, and likewise for any others I've promoted too. And firm believer that videos aren't enough, the equation, the instant. What matters more than wanting something? ก็ประมาณนี้สำหรับวิดีโออันนี้นะครับเดี๋ยวมีอีกวิดีโอหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเรื่อง Divergent กับ Curl นิดนึงโฆษณาอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่อง At each Divergent point in space, this can be represented by an arrow pointed in the direction of motion. The length of the arrow represents the amount of motion. At any given moment in time, all the arrows that are located throughout all of space can be referred to as a vector field. A vector field does not necessarily have to represent the motion of particles. The arrows could instead, for example, indicate the strength of a magnetic or electric field at every point in space. But for the purpose of visualizing the mathematics, let us think of all these arrows as representing the motion of imaginary particles. These imaginary particles do not necessarily have to obey the laws of physics. They can appear or disappear into thin air. And they can suddenly change direction. At every region of space, there are two very important questions we need to answer. The first question is whether the particles are just passing through the region of space, or if the region of space is generating particles, or if the region of space is absorbing particles. The second question we need to answer is whether the particles are swirling around this region of space, like in the case of a hurricane or a tornado. Both of these questions can be answered by examining the arrows. Suppose we have a volume of space. This volume can be any shape or size. This volume is surrounded by an imaginary surface. Although the arrows exist throughout all of space, let's just look at the arrows only on the surface surrounding the volume. If all the arrows on the surface are pointing into the volume, then this means that from the perspective of the outside world, this region of space is absorbing particles. If all of the arrows on the surface are pointing out of the volume, then this means that from the perspective of the outside world, this region of space is generating particles.
If the particles are just passing through this region of space, then some of the arrows will be pointing into the volume, and some of the arrows will be pointing out of the volume. But what is happening from the perspective of the outside world does not necessarily reflect what is happening inside the volume. For example, there might be a region of space inside the volume that is generating particles, and another region of space inside this same volume that is absorbing particles. In this case, the volume as a whole is neither generating nor absorbing particles, since the number of particles entering is still exactly equal to the number of particles that are exiting. From the perspective of the outside world, particles are just passing through this volume. In this other case, from the perspective of the outside world, the volume is absorbing particles. And in this case, from the perspective of the outside world, the volume is generating particles. We can determine which of these three cases we have by examining the arrows on the surface of the volume. Suppose we take all the arrows on the surface, and we add the lengths of these arrows together. If the sum of the lengths of all the arrows that are pointing into the volume is equal to the sum of the lengths of all the arrows that are pointing out of the volume, then from the perspective of the outside world, this region of space is neither generating nor absorbing particles. If the sum of the lengths of all the arrows that are pointing into the volume is greater than the sum of the lengths of all the arrows that are pointing out of the volume, then from the perspective of the outside world, this region of space is absorbing particles. If the sum of the lengths of all the arrows that are pointing out of the volume is greater than the sum of the lengths of all the arrows that are pointing into the volume, then from the perspective of the outside world, this region of space is generating particles. The amount by which the region of space is generating or absorbing particles depends on the difference between the sum of the arrows pointed into the volume and the sum of the arrows pointed out of the volume. Arrows that are parallel to the surface don't count, as these arrows represent particles that are traveling parallel to the surface of the volume, without entering or exiting. If an arrow is passing through the surface of the volume at an angle, then it can be thought of as the combination of an arrow that is perpendicular to the surface and an arrow that is parallel to the surface. It is only the portion of the arrow that is perpendicular to the surface that counts in the sum of arrow lengths. Suppose we subdivide a volume into a set of smaller volumes. From the perspective of the outside world, each of these smaller volumes is either generating particles, absorbing particles, or just allowing particles to pass through. For each of the smaller volumes that are absorbing particles, we can refer to this by saying that it is generating a negative rate of particles. If we add together the rate at which each of the smaller volumes is generating particles, then the sum will be exactly equal to the rate at which the large volume as a whole is generating particles. For example, in this case, only one of the smaller volumes is generating particles, and all the other smaller volumes are just allowing the particles to pass through. Therefore, the rate at which particles are generated by the large volume as a whole is exactly equal to the rate at which particles are being generated by this one smaller volume. If two of the smaller volumes are generating particles,
then the rate at which the larger volume as a whole is generating particles is equal to the sum of the rates of these two smaller volumes. On the other hand, if one of the smaller volumes is absorbing particles, then we say that it is generating a negative rate of particles, and this therefore reduces the total rate of particles being generated by the large volume as a whole. If there are more particles being absorbed than generated, then this means that the large volume as a whole is absorbing particles, and we can refer to this by saying that it's generating a negative rate of particles. At each point in space, the rate at which particles are being generated per unit volume is what we refer to as the divergence of the vector field at this point in space. If the vector field that describes the motion of the particles is symbolized by the letter F, then the divergence of this vector field at each point in space is signified by the following. If we have a volume of any shape or size, then the divergence of all the points inside the volume is what determines the rate at which the volume as a whole is generating or absorbing particles. Now let us focus on the other question. Are the particles swirling around a region of space? When we answered the previous question about particles being absorbed or generated, we had a three-dimensional volume that could be any shape or size, and we cared only about the arrows on the surface surrounding the volume. And we cared only about the portion of each arrow that was perpendicular to the surface of the volume. When answering questions about the particles swirling, instead of using a volume, we now use a two-dimensional surface that can be any shape or size. This surface is surrounded by a loop. We care only about the arrows that are on the loop. And we only care about the portion of each arrow that is parallel to the loop's path. This is because if a particle is moving perpendicular to the loop's path, then this means that it's not swirling around the loop, and its arrow doesn't count. If we add the lengths of all the arrows around this loop together, their sum indicates how much the particles are swirling around the loop. Now suppose we have this situation. Here the particles are not swirling at all. Suppose we have a point that travels around the loop. Some of the arrows on the loop will be pointing in the same direction that the point is traveling, and some of the arrows will be pointing in the opposite direction that the point is traveling. These two types of arrows cancel each other out when the sums of the arrow lengths are added together. Therefore, in this case, the total sum of arrow lengths around the loop is 0. In this other situation, the arrows do not cancel out, and we say that the particles are swirling around this loop. In this other situation, we say that the particles are swirling in the other direction. Suppose we take the surface inside the loop and we subdivide it into smaller surfaces. Each of these smaller surfaces also has a loop.
By adding together the lengths of the arrows around each of these new smaller loops, we can calculate the amount by which the particles are swirling around each of these smaller surfaces. If we add together the amount by which the particles are swirling around each of these smaller surfaces, this will give us the amount by which particles are swirling around the larger surface. This is true regardless of what the particles inside the loop are doing. The total swirling of particles around the large loop is always equal to the sum of the swirls of each of the smaller loops. This is similar to how when we added together the amount of particles generated by each of the smaller volumes, we determined the amount of particles that were generated by the entire larger volume. Also, just as volumes which are absorbing particles cancel out volumes that are generating particles, surfaces which have particles swirling around them in opposite directions cancel each other out with regards to calculating the swirl around the entire larger surface. In this case, the total amount of swirling around the larger surface is 0. In all cases, regardless of the surface's shape or size, the rate at which the particles are swirling around it is exactly equal to the sum of the rates at which every region inside the surface has particles swirling around it. At each point in space, the rate at which particles are swirling around it per unit area is what we refer to as the curl of the vector field at this point in space. At each point in space, the amount of curl can be represented by the length of an arrow that is perpendicular to the surface. The more the particles are swirling per unit area, the longer the arrow representing the curl. If the particles are swirling in the other direction, then the arrow representing the curl will be pointed in the opposite direction. If there is no net swirling around the point, then the arrow representing the curl has 0 length. The surface at this point in space can be oriented in all 3 dimensions.
Therefore, the curl of this vector field at each point in space can have components in all three dimensions. Suppose we have three of these surfaces, located in the exact same point in space, all oriented 90 degrees to each other. Each of these surfaces will have a curl arrow associated with it. We therefore have a total of 3 curl arrows at the same point in space, all 90 degrees to one another. If we add these 3 arrows together as vectors, then the result is the total curl of the vector field in this region of space. If the vector field that describes the motion of the particles is symbolized by the letter F, then the total curl of this vector field at each point in space is signified by the following. If we have a surface of any shape or size, then the curl of all the points inside the surface is what determines the rate at which the particles are swirling around the loop surrounding the surface, and in what direction. This is similar to how the divergence of all the points inside the volume is what determines the rate at which the volume as a whole is generating or absorbing particles. Here, the vector field F was defined by the motion of particles moving through space. However, it is also possible to have a vector field which does not represent the motion of particles. Instead, it could just be a bunch of arrows located throughout space, and the definitions given here for divergence and curl would still apply. This is true, for example, in the case of Maxwell's laws of electromagnetism, where the strength and direction of the electric and magnetic field at each point in space are described by a vector field. The divergence and curl of these two vector fields throughout all of space is what allows us to mathematically describe the way in which electric and magnetic fields relate to each other. More information is available in the video titled Electromagnetism, Maxwell's Laws, and in the other videos on this channel. ครับก็จริงๆที่อยากให้ดูคลิปนี้เพราะว่ามันมีการอธิบายที่ค่อนข้างลึกแล้วก็ชัดเจนในระดับ particle เนาะมองเป็นแบบมี volume เพราะว่าเราไอ้ point เนี่ยมันสามารถจับมันสามารถ sample ได้ค่อนข้างละเอียดมากๆเลยฉะนั้นในความหมายของ curl divergence เนี่ยมันมองในเชิงอธิบายเป็นวอลลุ่มได้ลักษณะแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวมาดูสไลด์ต่ออีกนิดนึงนะครับเรื่องของตัวนี้แหละ divergence curve ก่อนที่จะอาจจะโยนไปที่คลิปถัดไปนะครับก็คอนเซปต์ของ source กับ sink เมื่อกี้ก็คืออธิบายไปในคลิปวิดีโอทั้ง2คลิปได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับว่าถ้าเป็น source เนอะ divergence มากกว่า0 divergence น้อยกว่า0ก็เน้นว่าเป็น sink นะครับแต่ว่าเท่ากับ0ก็เราเรียกว่าเป็น incompressible ได้นะครับผมก็มันจะเข้าไปทางเดียวกันหรือเข้าออกก็ได้นะครับแล้วก็อย่างที่รู้กันว่าทั้ง2ตัวอย่างเขาก็จะเน้นว่ามันเป็นเรื่องของ Maxwell equation เนี่ยที่อธิบายพูดถึง electromagnetic หรือว่า magnetic fields อะไรพวกนี้นะครับมันบ่งบอกเรื่องของการที่เราจะอธิบายตัว divergence กับ curl ได้ค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับก็หลักๆเลยอันนี้คือในภาพ2มิตินะครับก็คือถ้าเป็นsource divergence มันก็จะอธิบายได้ในรูปแบบหนึ่งถ้าเป็น sink ก็อธิบายได้ในรูปแบบหนึ่งนะครับก็ถ้าเรามี vector field มาทำ divergence ก็ตัว scalar field สามารถมาทำ color mapping ให้เห็น source กับ sink ได้ค่อนข้างชัดค่อนข้างง่ายก็เดี๋ยวจริงๆมันจะมีเลคเชอร์หนึ่งที่พูดถึงว่าเราจะหา source กับ sink ได้ยังไงในเชิง math นะซึ่งจริงๆมันค่อนข้างยากฉะนั้นการที่เราสามารถ visualize ได้เนี่ยมันก็จะสามารถที่ทำให้เราเห็นด้วยตาได้ง่ายขึ้น interpret ข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับตัว source กับ sink ถ้าเป็น curl เขามองว่าvortex ควรจะอยู่ตรงไหนใน data ชุดนั้นๆนะครับอันนี้น่าสนใจก็คือจะมีพูดถึงตัวNavier-Stokes equation นะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นสมการที่เขาไว้สำหรับอธิบาย fluid flow ต่าง
ในตัวอย่างอันเนี้ยจะเป็น 2D fluid flow นะครับก็คือมันจะมีกล่องหนึ่งอันนี้แล้วก็มันก็จะมีอนุภาคที่มันเป็น fluid ข้างในกล่องแล้วก็เราก็สามารถที่จะvisualize เราสามารถที่จะอธิบายfluid flow ด้วย Navier-Stokes equation ตามพารามิเตอร์ต่างๆได้ซึ่งพอเรามี Data ชุดนี้ออกมาเนี่ยเราก็เรามี Vector Field ของตัว Navier-Stokes equation แล้วปุ๊บเราก็สามารถที่จะเอาข้อมูลเนี้ยมาทำการ visualize ได้นี้อาจจะให้ลองไปดูนิดนึงนะครับว่ามันที่ค่าขอบเนี่ยจริงๆแล้วมันมีปัญหาอะไรมันเกิดอะไรขึ้นสำหรับ flow ที่อยู่ที่ขอบของตัว Navier-Stokes equation นะครับซึ่งอันเนี้ยลองไปเซิร์ชดูว่าปัญหาค่าขอบมันคืออะไรของตัว Navier-Stokes equation นะครับแล้วก็ก่อนน่าจะเดี๋ยวสักครู่นะครับโอเคก่อนที่จะไปในเรื่องถัดไปอันนี้อธิบายหนึ่งก็คือมันมีอีกทฤษฎีหนึ่งชื่อว่า Helmholtz theorem นะครับไอ้ทฤษฎีเนี้ยมันบอกว่าคือถ้าเรามี vector field ใดๆ vector field หนึ่งเนี่ยไอ้ vector field เนี่ยมันสามารถ decompose ก็คือแยกตัวประกอบได้เป็น3 component หลักๆก็คือมี component D component R แล้วก็ component H นะครับสมมุติเรามี vector field V ใดๆเราสามารถแยกองค์ประกอบเป็น3ตัวโดยที่ไอ้ component D เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น curl free component ส่วน component R เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น divergence free component ส่วน component H เนี่ยเราจะเรียกว่า divergence free and curl free component นะครับซึ่งโดยทฤษฎีบทเนี้ยมันจะต้องอยู่บนเงื่อนไขอันเนี้ยสมมติฐานก็คือบอกว่าตัวเนี้ยเป็น curl D เป็น curl free component ก็คือสามารถที่จะเอา curl มาทำ curl กับตัว vector field D ได้จะเท่ากับ0ก็คือเป็น curl free นะครับส่วนถ้ามาทำ divergence กับ R ที่เป็น vector field มันก็จะต้องเท่ากับ0เพราะว่าเป็น divergence free นะครับส่วนอันนี้คือเป็น delta H เท่ากับ0ซึ่งไอ้ delta H ตัวเนี้ยมันคือเราเรียกว่า harmonic นะครับไอ้ตัว harmonic พูดง่ายๆก็คือส่วนที่เหลือนั่นแหละส่วนที่เหลือจาก curl free component free และremaining ของมันคืออะไร remaining ก็คือเอาตัว vector field ลบกับ component D ลบกับ component R เราก็จะได้เป็น component H ประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้มันมีประโยชน์สำหรับการทำ visualization เหมือนกันนะครับมาดูตัวอย่างนิดนึงสมมุติเรามี vector field ตัวหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายๆแบบเนี้ยนี้ถ้าเราจะทำ divergence เนาะ divergence ก็คือเราบอกว่าเอาตัวเนี้ยมาทำ divergence แล้วเพื่อให้ได้ component D component D หน้าตาเป็นยังไงก็เป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ก็เป็น curl free นะครับก็คือ divergence D ตัวเนี้ยคืออันนี้คือทำcolor map กับทำvisualization field vector field ให้ดูว่าdivergence เนอะมันก็จะเห็นว่าเป็นซอสหรือซิงค์ใช่ไหมครับอันเนี้ยจะเห็นชัดเลยว่าเป็นซอสหรือซิงค์ถ้าเป็นออริจินอลของมันเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอันไหนเป็นซอสหรืออันไหนเป็นซิงค์แต่ถ้าอันเนี้ยคือเราจะเริ่มเห็นชัดแล้วว่าเป็นอันไหนเป็นซอสหรือเป็นซิงค์ส่วนอีกอันนึงเป็น curl free ใช่ไหมครับอันนี้เป็น curl free เนอะอันนี้เป็น divergence free ก็อันนี้ก็จะเป็นR คือใช่ R คือ divergence free R คือ divergence free ก็จะเห็นว่าอันไหนเป็นซอสเป็นซิงค์อันไหนมันทวิสต์ลักษณะยังไงเป็นทวิสต์แบบเป็นแบบ clockwise หรือ counter clockwise นะครับจาก original ของมันแบบนี้นะครับ original vector field อันนี้เราแมปด้วย magnitude เพิ่มเข้าไปเนาะประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวไปหัวเรื่องถัดไปแล้วกันเพราะว่าอันนี้ก็ประมาณ1.5 ชั่วโมงแล้วครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกพาร์ทหนึ่งครับผม